Oke teman-teman, saya sudah sampai di daerah Cupel ya. Tempatnya berada di barat Lamongan, dan ini lokasi spotnya. Ini baru pertama kali saya ke sini ya. Kita akan coba dulu di sini. Kalau di sini sepi, baru nanti kita akan ke daerah Pengambengan. Oke. Saya bawa 2 tackle. Yang pertama kita akan coba pakai udang hidup. Nah, nanti kita coba casting juga pakai soft lure dan pakai udang potong ya.
Strike teman-teman, strike. Ikan kirung. Ikan apa ini ya? Dapat ikan jenis apa ya? Jenis jangki ya? Kayaknya ada kutunya ya. Kasihan sekali. Ada kutunya teman-teman. Ikan apa ini namanya? Kerong kalau nggak salah itu ikan kayak kakap ya. Kayak kerung tapi apa jangki ya? Dari tadi naikin itu bang. Ya tadi dapat gini, tapi kecil. Kita rilis. Ikan karang hitam. Nah, ini kita rilis saja ya teman-teman. Kasihan, kecil.
bunga. Kita rilis aja ya. Oke teman-teman, mungkin sekian dulu untuk video mancing kali ini ya. Walaupun dapat sedikit kecil-kecil, yang penting ada cintanya. Oke, ada strike, dan mungkin next time kita kemana ya. Tunggu aja video selanjutnya ya. Terima kasih sudah menonton dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.